Abúlé Ẹ̀gbá, Abúlé Ẹ̀gbá. Abúlé Ẹ̀gbá, Abúlé Ẹ̀gbá. Abúlé Ẹ̀gbá. I hope say you dey move now. Yes na, hold your change o. How much? 400 naira. No waste our time. Abeg, hold your change o. Oga, wetin dey happen now? Why you never move? Abi you no get fuel? Calm down na, shey na play I dey play for here? You no know say you dey waste our time? Calm down, you go see move. Na where we dey go? This thing go still move, calm down. See BS. Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Womes. Why I go mess? Which one be womes? Ah, una just enter my Marwa dey mess. In fact, I no dey go again. Ah, who be this one? Abi na your Marwa dey smell? See, you guys look suspicious. I'm not going again. Comot, comot. I shake for your lane. Enter for here. Una wan kidnap me? You no wan make we reach where we dey go? I say I no dey go again. He must carry us. This useless man, no. See as him dey, see as him dey, see him beard. You no get work. You no fit wash your Marwa. You no go see customer. You no go see customer. Make we dey go, we go see am. Abeg, make una go, I no dey go again. Kidnappers. Omo, I don close work sef. Which kind rubbish be this one? Ah ah, today wey I just start work now, they just wan scatter everything for me. Ah ah, wetin dem even forget sef? Poverty people dey get dollars. I no get people. My people go comot, I get fans. They want. Who go help you no go stress you. Una see say una don dey stress me. Mr. Money. What? Mr. Money. Huh? I want problems always. Dollars. Hey, e be like my guy don go do ritual. Eh? Abi him don dey favour am. This man. Dollars o. Na dollars be this one o. Make I thief small. Kill him now. This one go do me like this. Ah! Wetin be this? Ah, who dey slap you now? Wo bá ọmọ máa fi bíbélì tàn ẹ́ jẹ ikú pa. Wetin I do? Wetin be this now? Wetin I do? Ah, Whitey! Drop the money wey dey your hand. I say I no get. Drop the money. I no carry any money. Drop the money. Drop the money wey dey your hand. Na spiritual money o. Na money dey cause am. Ah, dem go beat you to stupor. Dem go dey beat me na, I swear to my father, I no carry. Drop this money. I no carry any money, I no carry. If you no drop this money, this beating no go stop o. I no give you, I no give you the money. Abeg, which kind money be this one? I no know. Ah, this one na ritual money o. You don dey do ritual. No, na the Marwa work wey I start today o. Sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. E no go better for you, dem don beat me, beat me, my face don dey red. Wait o. You mean say na Marwa give you this kind money? The Marwa work wey I start, na him I carry some poverty people. They come forget dollar na. See wetin we go do, as you don get this kind thing now, we go carry this money go give that girl wey like money. She go chop beating. She go chop beating. Oh, my face dey red. They beat me well well. No use your hand touch am, no use your hand touch am. Hey! You go give them, you go present am. Yeah. Abeg, no let the money touch me o. No let am touch me. No dey go. That girl wey like money, she go think say you don come turn good boy. You know say na useless boyfriend you be. Hey! Hey, see, that your girlfriend wey dey always do stinginess for knacking, she go knack you well well today. You dey see, because when she see this plenty money, I go tell her say me sef I want to do. You go give her permission na? Whatever. You are my guy. Yeah, you go knack her, I go knack her. Ah, wetin be that one now? Na the method be that. Yee. Mumu method. Wetin dey do like mumu? Why you go dey throw stone for person compound? You go see say she go come outside now. What do you want? True. Hey, good afternoon. I have a present for you. See the way it is now. Your boyfriend, he want to knack you, and this is the package he has for you. Oh my God! Plenty money. Wow! Go now, go now. Hey, do 2 seconds, you no tey o. Hey, I dey wait for you, eh? Hey. Huh. Condio, something must kill a man. Money too quick now. You wan post am? Oh, yes! Yee, but you dey o. E be like say you don go take man power. Hey, hey, baby, it's my turn now. You don tell her? Ah, ah. Me, I know the thing, so make she just help me. Give her permission. Oya, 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 go knack my friend too. I will enjoy you. Is this your girlfriend carry big thing o? Enjoyment! Enjoyment no go kill me! Hey, that your girl sweet o. Omo, I give her 2 seconds. But e be like say she too wide o. So dey put my teeth, just she too big. Hey, but we thank God we enjoyed you too as well. Hey, this is your money. Hey, thank you for banking with us, eh? Deal is deal. Yes. Where dey go? Thank you, eh? We love you. Who dey love? Nothing. Take your money. Wahala, wahala, wahala. Jesus, Jesus. Ah! We are done. I'm very stupid. I'm very foolish.